Дараболорун сахасыр информационной берени көрегет, билеген ойур бахарын умулларыга тухоламыт, брифини болгойор күтөрін грабыт. Димитрий Димитриевич Дарабо, бүгінгі бахар балығынетін кәпсәрі. Бұл кейхәңі оперативный штабты мүгінен беге республикалды дүнен 4-16 бахар барын белейте бит. Ол бахардықтан 15 бахары умурурлық елдер. Локализацияны бұл біремеға 6 бахарға берді бит, 4 бахары ликвидацияны. Әбей бахардар көстіпәтлер. Бұл бахардарға тұхынша 270 күйеледі елдер 136 техника. Әбей бахардарға күніс авиатехника үлілеті, ол күддің жон бірғетінен үлілетлер. Ол күдудынан бұл бахардар ағыс районы балдар, ол күддің үйе білу, білу, ғорнай, кебәйі, мирнай, томпо, ұсмайы, оны чурапчы. Нәлінілақ бұлнырғы, оны экономика объекттергар бұл бахардар күттілі өскіпәттерін бәлейді бейді. Мұны таңы бұл әбет кәнна Нижне Бәстәх станция тігір әбей байынай техника кәлілер. Бұл техника үлінің ұлыстарға үлілеға чүрапчы ұлығы ғар. Оны бұл бахардар күтча өттірінен оперативный штаб күнгі бірді үлілерін бәлейді бейді. Әхеге өйір бахардарынан брифіні көрдігіт, салғы бұчас қатақсар сонынлар. Құтталы соғы болу федеральный слуспата из жылы министерісті бәйті онына кәкке бейдімістібелер Москваға, Новосибирскайға, Джокуускайға онына да атын сирпорттаргар терроризмі ұтары анал операцияны ұттылар. Бұтымегер отут бір кейі тұтылуынна кенелер байынны жайы зоналарын сәрей хиттерінен қачы бұттыра бағарылынна. Бүлі федеральный сол салалтата ихтенерерінен қалыма федеральный сол 500 километриттен сағалан. Джокуускай Магадан қайысқанан бары темир көлелерге аян тоқтауды. Манна күсті ғардақтан сол сеңнен темир көлі сұрытығар қарғыстары өскетті. Салалта бұ әңер сұрыны тоқтауторғы ұңырар, білген местетігер солың орачылар үлелейлер. Аммал оғығар бұйыл опсайы 15 бахар турасыл жыбытыттан күн бүгін иккеті қалан турар, төтті хінші ғайын әғін контролға туталлар. Онтон ұс майыр ойонуттан кәлбіт от білігін нуатараға ұмайыра білілер. Бахар нәлінелек бұнларға итені экономика әбиектерігер күтталы сұхабат. Оты бақсуға хүрбе үске хүлелер олортон оны үйе доброволец, алта техниканы туханалар. Улысқа бағалық жағалынан ұраты онына үрдікі білемнәк болу режима білдірілен турар. Уз маяттан келбі бахар бұд авиапатрулирование күн ақсын болу тұрар. Лесіна авиацияларға аңдыла базалынан тұрар. Мұнда кенелер болғаны күн ақсын бахар надырдынан патрулирование оңыр олар. Гүздар сіне лесіне инспектора орайындынан ғонағыз кей бар. Олар еме күн ақсын наземіні патрулирование оңыр олар. Патрулирование түмегінен ғонағыз нарушения лақ бұд. По 8.32. Часть первая, на часть третья. Кин коротулы саларгар ардақ кенне уыны баттыру тәрәхіне тегін біспат, күннері-түннері жылком сервис тәрілті техникалары тақсанларына мұғық сердерге қалый бұт шалбыға обаттырар түбік көтіхілдер. Суққа ұстата опсая 14 техника өлелдер, аңара түйінгі түгір, оннағаты күнігін тақсар. Бүгін әбет кенне өләхеттер сайсары округар Маяковская атынан ұлысыға, онна промышленный округка Челюскин ұлысатыгар шалбыға обаттырдылар. Өләхеттер бәлетелерінен Джакуускай коракка ұлысаларға шалбақ мұстар 106 онтан тақсы сер бар. Маныға жылком сервис ұлысаларға әрі тұстақ өлені ұйтар, онтон жейлер тәлгәхілеріттен шалбағы салайыр кампаниялар обаттырылыр. Бүгінгі қорат қайысты батындырда, туғамына қателіктәдіндірді, бігі 12 мұстыр 12 күніттен 9-6-6-6 күн қар онына ардақ ұтылар ұқа чайдағаныға договарда қолары ұт. Бүгінгі ол договарынан контрагынан үлі бара тұрар. Ол көшкаларынан бастан самай келеріке бұт қорат центра болар. Жон мұст әлбек мұстыр хері, сол торағын, жон торағын сері. Ол кеніттен ұсқолылар, десаттар, рынақтар.
Сахасергер Ирас Артика проект сағланды. Серегу Турастахын маңнайге местетінен бұлын орионын тексей бәхілігі болды. Онны улахан субботнеге билдерен Мора Кытытын Хомуюга баяннайдар, волонтердар Олоқтоғы Джон проект брестебетеллері, партнердар Артика сайдытын экология онна илғаны туханы министерстебелері күргөмінен тағыстылар. Уапсай көйінен бір күнігер 6-10 тонна бәғу хомуйдылар. Маныйха Тимири Туспанардан, Тимир Солунан анал сабок кытықтыра. Тексей бәхілігін 2 тіхінші сүрбе түйет сылгадері растыр сорып тұрар. Эхе арытаден сударыстваннай айылға заповедниңға материальный технической базата саңа техниканан қаңата. Жакускайттан Черескейге қарынан, бадаранынан иңнебекке сылжар трекол ден көліні онна 2 прицебы тердебиттер. Бұтығынан қалыма қағытығыр сұрындылар. Заповедник директоры Иван Суздалов аспыт сылға мевізде ходу туппыппут, қазда 100 километр ұрақ айынырға абраллақ тірілден білетер. Маны серге күн сырдығыттан үлелер панеллері ілжебиттер. Ухық сатар туындары сергер отығар энергияны берәртерлері туханны инспектордарға олыс тухалақ. Санатар болла қазаповедник 2 тіхінші сүрбе сыллаққа экология национальный проектінен тірлебіде. Сахасергер сүйі сылғы ахалғын білімнәйін қамытын барабытылыстыва председателі Андрей Тарасенко онаты қағайыстыватын министерістебетін мұнығар ұрттылар. Бүгінгі тұрғынан 308 тұхыншаттан тақса ғасыр оқсубыттар. Бо аспыт сылағы көрдіріктен бейхан ғанын кыра. Тейбет оту орион жағалталара мобилне біргәділері тәрен, ұрақ бар қодуғаларттан бұл оқтыра. Опсая 39 тұхынша тонны оту ұлықта ақтар. Маны сәрге біргәділер, республика тасы түгер әмеулілілер. Амурскай областан тейбет бет оту атылығықтыра. Отын чырапчыл ұғығар отулетін білігіннерді әққа бұйыл ұлысқа сүрбе тұхынша ұнақ сүйіні 16 тұхынша сылғыны кыстатар бұлан нақтар. Куран жыл тұрбытынан от мәлтөқті күйінен бұлан 4-5 бірғын толан тұрар. Ол әбеттер 17 тұхынша тонна оту ұлбыттар. Опсайы 4-3 мобиліне біргәді тәрілден күн бүгін 36-та қаңалас амма ұлыстырығар. Жүкускай корат арыларғар, оны тәне Амур обалағар үлелі сылжар. Амурскай обаласқа бар мобиліне біргәді белінгі тұрғынан 300 тонна оту отбабыт. Тибет оппудың мобиліне біргәлі біт ауыз түгінші 300 бұлан ақтыр. Оны тағынан 100 түгінші түсігі бұ Сақайрин Арас ұлыстарынан тұлағы бұт. Ол күрдік қалуыра кебейттен атылағы бұт. Түгінші 100 тоннаны қаңаластан тұлағы бұт. Ені күрдік оның Амурскай областан 100 түгінші атылағы бұт. Опсайды 14-тінші болып болыр. Нюрбал ұғын күндәді нәхелегер 116 местелеғ тасы скола тұтуыта бұлырыңаттан сағланбыда. Еуле қамытын тұхынан ұлыстағы ұстар бөлек пысырдадыр. Күндәді нәхелегер тасы скола тұтуыта тәтімнәқтік барыр. Бұлырын тұтуылеті қысы күн сағланан бұланырғыр толыр әппеттен бастықы тәхі түміктәммет 2-сі тәс көлелер баратуралар. Генеральный подрядчикнан региональный сайды хачықтамы тепетнес тәқтірілді, нюрбатағы структурнай подразделение табуалар. Был рим бұтарілдені кітті, барта 316 миллион суммалақ. Туту үлетігір договор түйерселі бет. Біләхіне был рим тай республика тәйбі 1 миллион берілді бетті. 100 миллионы бігі бәбіт олықта бюджеттен түләпі. Бұйыл 1 миллионы бігі олықта бюджеттен түләті бет. Онатын республика республиканы кітті кәпсетті баратура, экономика министерістерін кітті. Үлі оңғылындағына возмещені тігер октябрь-ноябрьға 6 миллион. Саңа тасы скола 316 местелақ. Ұрыққы проектке бейбі ғытынан Ақтабай сала онына көрідердерген әтекерен бербет. Туту материалынан толыру қатшылығы бар, бұл жоғары петтерілі баратурар. Бұл анау өліп болғаны бұйыл қолығы солады істеніті, істеніті перекрытеті онын харайы. Онын олығы шөлдік бардық бұдан, пенсиры оны шөлдік қамсатығына, мұла штукатуркатын оны хенді ауатының ұрықтақ бұды. Бұл білейін основной болғаны Бұғатта кейілілі еддер, олар бұлдан бұл істені түйет, перекрытеті ғар. Онына бұлдан онша кейш сокатурка аянна тағасыңыздан, онына уатығар бұлдана үс кейілілі еді. Күндәді нәлігер, кеті хилақ, ікке тәстәқ, тасы скола жәндейін, кәлір кетінші үрбек кісілға, үліға кирәрі бұланынар. Күндәді Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Бұчасқа сонымы тетіннік, аны кейхі ағысыңар часқа республика сонуларын көрерің. Көрсеққа дере.